Marhay na aldaw, pinapasil na ang biyahe hali sa siyudad ni Naga para sa mga pasaherong malunad din eroplano sa Bicol International Airport sa Daraga Albay. Ini matapos maaprubaran ang inisyatibong point-to-point o P2P na pig-espersohan ni Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Legacion para sa Naga asin sa distrito. Ipighiras ni Alkalde Leni Robredo ang impormasyon kasabay ang pasasalamat sa Kongresista asin sa Pamayokan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na si Regional Director Joel Dofeo asin ki Bicol International Airport General Manager Roland Bosito. Ginibukan Kongresista ang koordinasyon sa mga ahensya ngunyan sa nangbulan. Susug sa napag-uyunan, puon Mayo 7, mabiyahe ang air-conditioned bus hali naga pasiring sa BIA vice versa sa aprobadong pamasahe kan LTFRB na 600 pesos. 550 pesos naman hali sa nabwa kung sa inma stopover ang bus. Ipigtalaan sa oras na 1:15 nin maagahon ang enot na biyahe mantang alas 3 nin hapon ang hurig biyahe ka Naga to BIA. Ipigtalaan ang enot na biyahe alas 6 nin agas ang BIA to Naga mantang 7:55 naman nin banggi ang hurig biyahe. Sa mga maot magpareserba nin ticket, isihon ang proseso sa website kan easybus.ph. At Naga Ngunyan. Ika ako, kita ang Naga, ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.